Nime yekenyoro kia Mutonyoni sub-location ya Suguta ime ya Masimba Nyaribari Chache kaunti ya Kisii. Aiga amakumiani gakorekanite ase omosacha oyomo asirieta Peter Jomo abekire biara ase getaseni kia abanyanyimbo kia Ramasha ase gokagirwa komoita omwana oye bwa emiaka 5 na kubeka omubere oye ase amatoke ime obotuko obogima. Buna togoikaiga abanyakenyoro nigo bakumetie na Dennis Manyisa uyure esemo yomokagero iyo nigo agototangana. Ase kenyore keiga nigo mokagero iyo amone familia ye bamenyete asomo choyomo asiba gukora chigasi ichianka kurinde tari sobo na aiga nao egekore ikyo giakorekanete. Igo no mo chibamete bakora meta igana ani barikira embe kini zibakora sina ko no ndo igo bamenyeta no mongana ino bamete no mwana ugiye amuna Ponce. Dennis Manyisa ni gakotoira goika ase gekore kyo ugekagire gokorekana ime iyegetenga kia matoke na ase omubero toka emambea ya rero igetingero kirororo gekwene kia chingaki agotoerera kiria baumera abadabide ni mali omana tundetu no omatuma omatuma mangza na tudo Argo kita kantaga bana gabe kukra mana betu segabe ari gitu mago aburde gachu ari umano yo kali mago no are tumate be yebi ngawani mago no are yesineri ngabu no mona basitu kumaragoba abantu bamurigiti bakabake akabura abantu mambi bantu baboke mambi bacha kwa mona togete umuture tibeke nyoreke ote abantu mutaje muri mokati beka namu mutirega muri mwana abantu batirega twatirega tore timwe nyinge banyakronya abange abande betera mwinale abande betera nsa bitume bigoti mbwaiga bandi aba ikundi enda yacho yacho tegenya mabara tukalenza yimakaiga aboli mo tan kense makaiga ngisa tiringerega bono kabaje tubara makoma nsa iga nsa panya rumwe wakore mwabekira kini motori mete maraime amagorate gato tegende kinyansa kitabe getigete kimwe chorega igo asenare gatoro chenga ale moirega igo mutuara niko bekire go chama mutuara orenge mali kuchinsali arafa magorari go chegero asi gotoko karokinde onene igo nate mire gutubuna magoma igo nate mire magoma betamanga sana igo atubira ke magoro chimega ro koranga asogete abaje korora kurwa wiki kia bwate bona karumanya romo bona bar boti polisi Ramasa asensa iganga kia bana kijiji bakora abanya kinyoro na bakumi basa okorera nsa iga mumuru nya kore kebekyo yokairo kore kebekyo abwato tamoso ko timwe naliga bantu mye kimata mogenda akini bona yese bona ko bwatu mwambi na bajo rika mangana bagenda na egetiringo kega kerensa iga nikia abantu gose igene kia abantu bayicuransa iga baru bingumbu mbali baje korere ko nikia berega batiringa sai bantu bayicuransa abange mama korengana na Abel Mathayo umukagero yo boboiti nigo amosabeto bokombe ase barenge no mwana yo nyagosira kurindege kegeke akaira na agakuryo mwana yo buna omubolire egente kana bagare ngigyo gusanga gusigyo mondo komone gekaro mwana uyu no mojo korone gabaringa na bajo koro bane baringa abana batatu umwana uyu agachaka akagenda na tatu mwabo na finally obukombe turabase gukagera bwakorete gashi obukombe obugansa beto obukombe nganko endari nkorose byese unit ya ngombe korara ubwaye bwaringe mansa esikanya bakore gasi kama obukombe about 10 minutes 20 minutes kanga gitaka merongo ibere nandi nanyo atoko dete riboti ngo mwana uri bagenda kama ngo musiriri korengana nerebo igo omukagero yo nabwate chimbwa chikwirira barabwo ko mukagera
omwana oyo nonya ore jirani yane amang'ana aye nabwate n'omwana omokore lakini nabwate statement chinde chitari chiokomanya kwekimya mwanya bantu nabwate muna obokora oroche muna chitaike chachite n'omwana jange chitaike 20 nande kwira na paki gocha kubori ng'omwana ori omosireirie nabona batokotanga n'obokora rende. Dennis Manyisa oyore semo yaye nigo agoteba buna nigo barigetie omwana oyo obotuko obogima akabura ase babokere mambia ya rero na komonyora gasetie obogima bwaye asa matokime kabwate chingoma ase omobere oye ikiang'isi chiambara goba 12 gane ang'ene nusuga ndona makoyone ni oibono omwana oyo sete makoyone bani mwana ono sete bono ndona makoyone tene para aliga semache atebe omwana okoreki omwana omoborire tumobona kinga iko mokoyana mobori kinga ikwati ko mwana ke mwana mutiga mochuri bwechirani kakareki karo kale binga kia kurugale yanda ngokora kitemo ko irenoemo ko kuri mwana ndode to nyoka mokoyana sali bone kije sebere chabo tuko ndono mungwa ndo musana ni mwana gali ngakoro simna makoyana okwanda inga sima bate mwana koreki mwana omoborire tutaka nbakanyo tutaka nbakanga okoreki mocheki mwana osunu wale tokanda manto tokaetana ngaite pasani bantu kana barubu tukacheki mwana ibo tuko nyaro kirase tumeme gweta tukaibo tukubwa kimechi tukaita siba mwana yakaratara uchitina tomorora bono ngabona tukara kitwata iro nyombo murare boki mambi tukara kitwara se mwana aje kura sakara no se chino kwa muchuti boko asuiranire bono tu bwa kibona mambi mo tureturangalia bantu obekamo oteba etaige tumeme yatana neiga muligi omwana oyo asima karaki unoka urairande tumeme tuetega twa muri mete mecha imegweta koto ni mwana masema toka iga banyakenyo bakora kino banya mwana yabike matoka atike tenge toka imeiga atubira magoma akinya magorna baro getake iga gocho eke gwichania nkeria bunanya gukagero yo nigo ari inseye myaka 25 na nigo anyomo musubati oyo ngina omwana bwangoiga kabwate abana batatu asuyo sire tubugema bwaye ari oyo mobo korengana na kirori omukagero yo nigo amotebetie mukaye agende sobo gukwania ngina byara chinkaki egakore ikyo giatigarite kegokorekana izo mwana ndumara betibuya ekyara alise muyana kinande ndembwange gareta bantu bono mbonda wana banange kumanya bana wasare bono ikega menye tororo tari sobo akore gasi muchuyo bono ndumwe ko mato morale para tu dikor ngambo bare bono madina kingire ndenge ibire chibyarwete yogarake ajo ko bamna tukakair mna yogarake neitina tumano yugo akaikaga nosa tunyena akati muswati yiga ari ukanyete pikipiki yamaganyete nzaria pikipiki so abere uchinjire yamwe subuta mwenari ajije nzari ari azinarenge na onda neredi ande byango nganyo bukombe bukombe bwane bwakare kiteri muwansai mratoko na gasoka ireti ekwere ndo yane nanyitigete ubukombe nabo tigete mansai ngabatike ubukombe wamboria ngamuragira orori erimwe namuragira ubukombe omwana uri akamubwati kenaru mwana wae bona aye ala kairana wae mwe kana bairana gatebya ikikali kwarara kabate mama te mabine zukuru ogoitana ya tulesi kagenda umuswati yo yatara imuka kurwa pati gotara igo bado pikipiki taranyora ajiche amatebi umwana umbolire Mudia gasanga ngaki kitageke chinago dero murati umwana anzalia tegena akaenda naje genda bu kire something 6:30 ibibi achakali ni bibi akagenda bona yenda nete akachaka akarangeje bona wasa ile como subati akaranda usubati yara bona ujire so abo mingi so abo kangina bya ningi na arwarite bona andikere komonyora guchuko ukubona ki umwana uri orarakanire kumugori tatu mwana ri mwagenda komo na ndari ngikoirana ase yari nguchia wetania komonyora nabi mwana bi korengana n'abanyakinyoro gekore kigani gokere kyo gwichania kigima ase baganirie serikali gokoro obutuki bwa bwango na bwime mono na konekia buna obone bwatokire
bintu ebi twana kubirora bono nekegori ekegeke tutamanyeti ng'ani nki kiabeire ekebe gose na embembe yabeire ekara bono omwana omuno oyo na omwana omoko otabwate ekebe nonde nonya amagoso aringe na abaibori boka eki na egento kiarenge goikaranswa amo abanto bakwanirane. Amang'ana aya gare amakong'u igo nakumirie ekiagera omwana oyo iga agocha mwane abana abo bakoreta omwana oyo mbabwati mang'ana ande bono ekero omwana oyo iga agocha goita omwana oyo ekabira eye na amang'ana amabe sana abang'ina twaigure bororo sana. Kwerekia egekore ekio boigo omo-sub-chief bwe sub-location ya Suguta Stanley Osumo nigo agikirie egekore ekio nakobagania abasae bari besoirie ase enyomo barabake gosonsorana amang'ana abo boronge tari koburukania abana gose amakweri egento giasegetwa boigo n'abanyakenyoro. Ekero togochikorigereria nabo tokonyonga abana abake basoire ase enyomo abande mbare oronyore banyura amariogo amabe ko abantu bakonya kuomana tiga baro orubuya nande bamanya omochando obo egere gose nokonya mapema kobona omwana oyo itetwere n'omonto orenge innocent tamanyete kende abantu ko bakuomana bare abanto abanene barabumbatakeire baorokereri bung'ang'a tibagwenete komenya mwana moke tagweneti ogoitwa otamanyete kende gionse Sana abana abasae babono iga ng'onye amagoso akoba omwana ase omong'ina tiga batotebi buna abaibori ende twasorobwa amang'ana aywo ribaga akora egekore eke ekebe sana reteire abanto baite ekenyoro obosoku reteire abairi bayo obosoku mpaka tata omwabo mbaya sana omwana oyo tiga eserekari ere okoba gogotambe nari abana ekegori eke kere amanye ng'a aina amagoso. Intwe ndabatebi ase abana abe ekegori ekegeke ase emiaka yaito twakinete ya kare amagoso ya omwana toriko amaboso ya omoibori gose ya omong'ina torikoikerania omwana gose omong'ina amagoso aito intwe tweka babere takorusia amagoso ane achigoikeriria obororo omwana. Bono ndabasabe ng'a baisa korigereria egetendeke kia omwana oyo akorete egetendeke nkeri eki ase ekenyoro na ase ekegori eke bono ogosaria tari ekegori ekegeke na bono baisa korigereria bono muna eserikari batanga eserikari nebwate okoba kogotambia omwana oyo obwatirwe na eserikari arase amaboko ya eserikari bono at least oyo ogosoma na barasosoma leseni engiya ng'a omwana oria egento akorete na ekebe. Gwikera bono buno roboti orugara kogenda ase embeo nina omwana oyo ase erieta Ruth Gesare tanyaretie gokwana na intwe omokagirwa bwoboiti Peter Jomo nigo ari ase egetaseni kia abanyanyimbo kia Ramasha n'omobere bw'omwana oyo ase enkendu ya Keroka ase obotuki bwachakiwe. Mwachugurigeria aiga ase egetenge kiga kia matoke no egotebekana buna omobere bw'omwana oyo omomura omoke kigima ore ang'e bw'emiaka 5 obiro oyo notoka aiga chinse chimambia ekera abanyakenyoro bare kumurigia ase bonekagire buna iso omwana oyo nere okobole omokagirwa gokora egekore ekiga ekibono kiabatigire abanyakenyoro be ensemi yiga bari na makumia buna ebintu bune ebiga ninki bikoirera gokorekana ase omobere bw'omwana oyo oirwa ase enkendu ya Keroka nabo igo ase ise egotebekana buna nigo ari ase egetuo kia abanyanyimbo kia Ramasha rwa aiga ase ekenyoro kia Mutonyoni ime yenyeri bari Masabe kaunti ya Kisii ritirane Joseph Mose.